Tam sim no ces peb yuav mus yuav pib hauv lub tsev no na, yuav thiaj kem hauv lub tsev no na. Ces peb yuav mus caij cov haib daj daj ntawm no na uas khiav nplawg ntiag nej pom no na, khiav nplawg ntiag no na. Ces yuav caij na ces yuav nce qhov no na, yuav mus no rau puag tim no na, puag tim no. Ces no puag saum roob no, nto plaws puag saum no. Ces yuav mus no rau tom no ces yuav pais taug tus choj no na. Tus choj no mas lawv hais tias tus choj siab tshaj plaws nyob teb chaws Amelikas no no na. Peb mus saum no na, peb mus saum tus choj no na. No mas yuav lom zem heev thaum nce nto saum no na, es txog saum no no ces mas thaij dua rau nej saib na, cov kwv tij na. No lawm, yuav pais caij lub no tiag tiag lauj. Yuav ya no rau puag saum lub roob puag saum no tiag tiag lauj kwv tij lauj. Puag saum no. Kuv poj niam tseem nyob no tos kuv na. Nws tseem nyob no tos kuv na. Wb tseem yuav mus na. Puab teb yawg hluas nkauj twb lawm, wb tseem nyob no, nws tseem nyob no tos kuv ces wb mam mus na. Ok, bye. Pais, zag nuav tsis zoo li zag u. Ya plaws rau puag saum qaum ntuj lawm los me Hmoob, nej ntsia peb ya zom zaws no puag tim no lawm. Puag tim. You okay, honey? Yeah, I'm okay. Okay. Puag tim. Yeah. Qis no rau puag kwj ha lawm nej ntsia na. Qis no rau puag nram no, mus no nrad mam nce rau puag saum roob lawm, mus no mam nce rov qab xwm sab puag tim no rau puag tim no. Ces tam sim no ces peb tab tom yuav nqis, yuav nqis rau hauv lawm. Nej ntsia lawm, nqis rau hauv lawm. Nqis tiag tiag li lawm no. Cov no tsis zoo li ntawd ua lauj. Koj kuv thaij puas laib? Mus rau qhov camera, mus rau qhov uas, qhov video ces tawm tawm lub liab liab ces koj mam nias lub liab liab ces thiaj record los. Nej ntsia nyob qhov no ntsia lub hais phau no lawm. Ces peb nce no rau puag hauv no ces yuav nce puag sab tid lawm, nej ntsia lawm puag tid. Tus teb tas qab ncauj no rau puag saum no, nej ntsia lawm, siab tsis siab nto plaws puag saum lub tsev saum no lawm. Aib tiag tiag, zag nuav los no rau puag hauv no. Zaum no mas, zag nuav mas ua li peb yog kwv tij Hmoob Ntsuab hais tsis zoo li zag u. Lom zem tiag tiag lawm. Mus no nto saud mas peb tseem pais ces taug lawv tus choj uas txaus txaus ntshai thiab no cia seb yuav haib mus cas. Yog peb tseem mus caij lub no mus nto saum roob mas tseem mus taug tus ntaiv uas ntev tshaj plaws nyob lub teb chaws no no na. Hauv teb chaws Amelikas kiag, tsis yog hauv lub zos no xwb na, hauv teb chaws Amelikas kiag na. Ces tseem yuav mus taug tus ntaiv no na, ib peb mus txog tus ntaiv no mas mam li qhia nej na. Tus hnav tsho liab liab, dawb dub liab liab nyob ntawm no mas yog kuv tus muam thiab tus yawm yij na. Nyob no na, nkawd twb ua wb ntej pem no lawm, ces wb lawv qab na. Tam sim no mas peb nce qhov ntxhab tau zog no rau saud lawm, nej ntsia, ntsia no rau puag saum ntuj, ntxhab tiag tiag. Nej ntsia, no ces ntsia ces mus kiag li no rau saum ntuj ntag nej ntsia. Nej ntsia, zag nuav, zag nuav, zag nuav mas haib tiag tiag li. Siab tsis siab mas kawg kiag li. Nej ntsia mas yog nuav mas haib heev, puab nyuaj. Yog nuav mas muab peb nqa hlo moog ib lub nplaj teb tshab li lawm. Xab nplaj puas yog? Poob ces tas xwb tiag rau no hauv tob heev. Pais puag saum ub. Ntuj, teb tag qhov ncua, teb ntsia tsis ntse. Ces hais tiag tiag, zag nuav pais txog ntua lub nplaj teb thaum ub li tiag tiag lauj. Hnub no yuav ua thiab os. No mas ntxhab tiag tiag cov kwv tij. No puag saum no na, ob sab uas cov no nej pom ntawm no ces yog cov no yog cov teeb na, tsaus ntuj no sab no yog sab xis. Ces sab laug tom no ces nws muaj ib txoj hlua tom no ces nws yuav cov teeb thiab na. Tsaus ntuj no ces cov teeb no yeej cig cag puag li os. Rau puag saum roob qhia tias txoj kev no pais saud lawm na. Ces puag saum roob, ntau plaws puag saum roob tiag tiag lauj. Mus zus mus zus mus zus mus zus mus zus rau puag saum no na, yuav mus xyuas lub ntuj thiab lub ntiaj teb tshiab uas lawv ua ib tug choj uas zoo tshaj plaws deb tshaj plaws no na. Tsis tau pom li nyob teb chaws Amelikas no. Pom lawv tso YouTube mas pom tus tom Suav xwb os, tab sis tsis tau pom tus teb chaws Amelikas no ces zag nuav ces peb tuaj mus saib tus nyob teb chaws Amelikas no na. Peb tuaj mus saib tus nyob teb chaws Amelikas no ces tus no ces yog tus uas lawv copy Suav tus los ua, ces zoo li Suav tus thiab tab sis mas tus no nws ho nyob rau teb chaws no lawm ces tej zaum yuav zoo tsis npaum li Suav tus tab sis mas lawv yeej hais tias tus uas siab tshaj plaws nyob rau lub teb chaws no lawm ntag no na. Peb tseem yuav mus na nej ntsia na, tam sim no ces lawv cov no ces pom ko taw lawm xwb os, ho cov ua ntej ces twb phauj thiab yawg hluas nkawd ces twb puag pem yuav mus puag pem lub tsev puag pem no na. Ces tam sim no ces siab zus siab zus siab zus rau puag saum no, cov kwv tij. Tam sim no ces cov pog no rov qab qis zuj zus los rau hauv no lawm, rau qhov zaum no nce yuav nto saum roob ces rov qab tiaj zuj zus lawm na, ces tsis ntxhab lawm. Ces nws mus zuj zus rau saum no na, ces tsis ntxhab heev ces pais saum no lawm. Puag saum roob lawm, nej pom phauj thiab yawg hluas nkawd nyob puag saum no, Yeej Npis thiab uas Phauj Ntxawm nkawd nyob puag saum no. Ces peb pais no tod ces yuav pais rau pem lub tsev na. Lub tsev ces lub tsev yog lub no na. Ces peb pais pem lub tsev ces peb mus pem lub tsev pem no ces peb mam nqis ces peb mam mus taug tus choj na. Tus choj yog tus, tus choj ces nyob no ces tus choj nyob rau sab tom no na, nyob tom qhov nej pom pab no nrau tom no na. Tus choj nyob sab tom no na. Tus choj nyob tom no na. Nej twb pom ib yav tshwm puag tid na, ib yav choj twb tshwm puag tid na. Ces tus choj nyob tid os. Ces peb tab tom yuav mus no rau tom saum roob no ces peb mam li mus tim tus choj na. Lub ntiaj teb mas ua yuav nto saum no mas zoo nkauj tiag tiag, nej saib tej xyoob tej ntoo no, lawv tej vaj tej tsev nyob tim tej no mas zoo nkauj tiag tiag. Xyoob me ntoo mas zoo nkauj tiag tiag, lom zem tiag tiag lauj tej no. Haib tas tas na. Ces nce zuj zus rau puag saum no, ub, tus ntaiv lawv tseem tshuav ib yav nyob ntawd, yog thaum ub tus ntaiv ntawd lawv yeej ua ti nkaus puag nrad tuaj mus, tab sis lawv muab tshem tas tshuav yav ntawd xwb. Thaum ub tej zaum lawv tus ntaiv ntawd yeej ua no coj lawv puag nram kwj ha tuaj nto plaws pem no li, lawv muab tshem tas xwb. Tuaj tus ntaiv no yeej tuaj nrad tuaj li. Ces peb yuav mus txog saum no tiag tiag lauj. Yuav nto saum roob tiag tiag lauj. Yuav nto saum roob tiag tiag lauj. Neeg nqi zom zaws lauj. Hais. Txog saum no tiag tiag lauj. Txog kiag lawm. No tsis tau tshem lawm, tas lawm mas tshem.